Hola chicos, bienvenido a nuestro canal. Y en este caso, perdón si no les estoy mostrando mi cara, es porque no le voy a mostrar. Ahora voy a hacer un video yo de, como vieron el título, un slime que va a ser con champú y sal, que ya lo puse en la arena. Vamos. No sé, le falta un poquitito. Ahora voy a dejar que le caiga esto. Esto agua para que lo que no sea. A ver si le cayó un poquitito de lo que tira. No sé si ponerle una pizca más de sal, mi mano. Bueno. Puse el celular arriba de algo, del aceite que me viene. Este corazón para ustedes. Acá ya lo tengo, estoy agarrando. Mentira, era este plástico transparente, ¿no la ven? Miren, ahora le voy a poner algo para que la vean. Es transparente, ¿vieron? Y le puse una gota de agua. Más. Mentira, es agua. Miren cómo lo agarro con mi boca. Ahí me voy a echar alguno. Estoy acá. Le puse otra vez ahí. Bueno, ya llegó la hora de que nos fijemos el slime. Vamos a ver cómo quedó. ¡Yupi! ¡Vamos! Ay, se siente como gelatina. Ya ve, todavía no lo toqué. Es gelatina, pero... No, me falla. No, mentira. Bueno, lo saqué en la heladera. Vamos, faltan unos minutitos. Le voy a poner otra pizca de sal, ya vengo. Y a ver cómo se hace, ¿no? Sí. A ver si se hace el like. Voy a llevarlo a la heladera por unos minutitos.
Aguado me salió, qué asco. Y hoy este video se llama probando recetas de slime. Pero yo probé una sola, así que vamos, 2 recetas solo voy a probar. La primera y falta una. Ahí sí puedo abrir. Qué aburrido. Mejor puedo poner el circuito porque mamá cuando uno te va a pegar con un palo y te va a dejar el palo y vas a ver. Porque está jugando todo con el inteligente que no le gusta eso. Está jugando todo con el inteligente que va a venir a pegarse. Que te dejes de hacerle. De hacer para algo que te hace. Para que te pase, si va a ir con tu mamá, que fue libre. Burbujas estoy haciendo. A ver, le pongo un poquito de agua porque si no, no hace. La toca y se hunde, Dana. Bien. Ahí vengo, voy a utilizar más detergente. Salí de míralo. ¿Cómo te dice que no tiene nada que hacer? Porque le voy a mandar uno de tu mamá lo que estás haciendo. Te van a venir a pegar. Bien. ¿Qué hay afuera? Ahí le estoy sacando la lengua. Hola, hola chicos. Yo estoy acá. Me quieren ver otra vez, pues vamos para que me vean. Salí. Hola chicos. A ver, más para lejos. Ahí, hola. O al revés. Hola chicos. A mí me gusta la gasolina. Vámonos a cortar el video. Bye. Nada, mentira.
Miren cómo hago magia. Soy la maga y el vagabundo. Arrenate. Miren. Paren. Deja de disparar. Dame un chillito. No, pendejo, míralo. Para que lo muestro. Miren, el abuelito de acá para abajo. Miren. Paren, chicos, ya tenés que soltar un ratito la cámara. Poné lo que estás haciendo. Yo me voy de acá. A mí me gusta la gasolina. Dame más gasolina. Látigo, látigo. Vamos, por fin acabé el video para que no me vean. Me ven igual. Látigo, látigo. Látigo, látigo. Ya corté, pero ahora voy a grabar otra vez. Bueno, chao. Me voy para al baile, me voy para allá. Todas las giras se van a cagar. Salí de acá, salí de acá. Se la manda a mil. Nos vemos, bye.